Another tori na for that side for Akwa Nord. The man na former footballer, Samuel Corentin. Samuel Corentin, e go for some die place. E go for the die place, e turn back for 2 o'clock. Na last weekend wey the one pass, for 2 o'clock. E turn back, you know say na e quarter, no nothing no happen. E fit go, e fit enter anytime wey e want am. I tell una say the two e pass. E pass America wonder. Two people dem, they attack Samuel Corentin. They chook yi with knife. They rush yi for hospital for Akwa Nord. Na so Corentin, e die. As I dey tell una now so, people wey dey chook Corentin, they never see them. Na who dem? So take reach now, police dey still make investigation for know exactly whether na who dey chook Corentin kill am. Plenty, plenty thing dey pass for the outside wey e dey pass our way for understand and even for talk am.